Timor-Leste manifesta solidariedade ba vítima sira husi rai-na'ak dook iha Flores, NTT. Liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé GMN asesa iha pájina Prezidénsia Repúblika, ne'ebé publika iha Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o sentidu kondolénsia kle'an ba governu no povu Indonézia, hafoin rai-na'ak dook katastrófiku ne'ebé akontese iha Illa Flores, hodi rezulta ema barak mate. Iha karta formál ida ne'ebé dirije ba Prezidente Repúblika Indonézia, Prabowo Subianto, iha loron 18 fulan Agostu tinan 2026, Prezidente Ramos Horta espresa tristeza kle'an kona-ba dezastre ne'ebé desloka ema rihun ba rihun no estraga maka'as uma, fasilidade saúde, eskola no infraestrutura krítiku sira. Prezidente Repúblika hato'o agradesimentu ba ekipa sira ba buska no salvaguarda nian, profisionál saúde, forsa no seguransa, no mós voluntáriu sira ne'ebé kontinua servisu ho aten-brani iha kondisaun sira ne'ebé susar tebes hodi tulun populasaun sira ne'ebé afetadu. Xefe Estadu konklui nia mensajen ho dezeju sinseru ba rekuperasaun lalais ba vítima sira ne'ebé kanek, no hato'o ninia esperansa katak esforsu, tulun no rekonstrusaun sei hamenus lalais sofrimentu husi komunidade sira ne'ebé afetadu. Ekipa kobertura, GMN.